Siak ni Jason. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ngem addaak ita ditoy Cagayan tadituyak ana ikamang. Jak kuman kayat asublianan pay tinapalabas. Ngem idinangeg ko to'y programam nalagip ko ti amak. Ket naipalagip manen kanyak ti maysa apasamak ajak tupulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Narabyan ka mo't anagawid lakay. Ay, uwan nga ron, bakit? Saan mo't nga may namalmal pas istorya ni Kabagis Anor? Kat napagsaritaan nyo mo't lang itinasaya at ti may papan itidaga at awid yaw. Uwan, bakit? Hindi damaw, medyo agkid-kid ni Jaime. Di kaya't nakitdakdakkel kanukuma ti partina. Dahil sukat nga ron ti nauday. Angam kunak mahita may mayat no patas ti bingay. Tapno awan ti riri. Kat anya nga iti kunan lakay. Ay kat awan na balinan na. No di ti manugot matlaang. Iso matlaang ti kasidya ti kapanunutan na. Kaslaad amot nga sa bali nga ugali day jay akapsat mo lakay. At dagamgamrod na. Uwan nga raw. Laita amot tinadlaw kaw bakay. Kasla ti kayat nakit almanan na amin ti daga day di tatang. Kat anya ngay nga ron ti plano yaw. Mapada ki jay munisipyo inton bigat. Ta mapan ko kasarita ti amok nga engineer nga agsursurbi iti daga. Iparukod min ti daga tapno maaladan ti bingay da. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsasaritaan nyo kada tatang may papan iti daga at tawid da. Mayat bakit? At least patas ti bingay da nga kakapsat. Nadyalaan ta medyo mabayag ti panakay proseso na. Masapol nga ipasurbi pahit tapno maalat ti usto arukod ti bingay da nga kakapsat. Ay katun no apay mat ngamin nga italaang nga asikasunda. No inasikaso da ko maidinabiyag pa'y day di lolo yo, di awan ko man ti parikutyo ita. Uwan nga roda. Diyak man na mo kada tatang. Italang ba ita napanunot da nga sikaswon na dyan daga? Uwan ta ilako kat nga rodan ni Uncle Ador ti pan nakatawid na. No di na pa'y siguro ilako, amangan no saan da pa'y nga asikaswon ti papeles dahit na adaga. Naku namon bakal. Ti kunamat ni tatang, da kamin kanilor na ti mga sikaso iti pan nakabagi na. Iniritso mi kanon ngay transfer iti nagan may. Taday siya kanumot dan ti pan nakatawid mi nga kapsat. Ay kat mayat ang arod lakay. Awan mat siguro ti agbalin aparikot basta patas ti bingay. Uwain bakit? Talaga patas ti bingay. Kastamot dan nagti magastos iti pan nakarukod kan pan nakay-transfer ti titulo ti daga. Ay katrumbang nalaang alakay tapno awan ti lugi. Dadakkel magaya man dagito inbunobon mo, Samuel. Wan bakit? Mabalina na may mula. Anya ngay amula da ito'y. Rambutan. Ay, kasta gayam ti rambutan. Wan. Na ito nga, ang mga nuti mo pa'y amo no anya amula na ito eh. Ah? Amok mo talakay. Anya nga raw? Lemon. Saan? Anya saan? Lemon day ta. Saan nga raw? Anya ngay nga ron? Kalamansi? Saan ka nagkamali, bakit? Na, lukon nakman ako na kun Samuel. Saan ka nga ro na nagkamali? Mapan kuntun imula, tapno at ang tumot apitin ta. Tapno saan nga isupay amagat-gatang. Nanginan tupay tirambutan kan lemon ita. Naku namon, bakit? Isa mayat matlaang tagmula-mula. Tadatayin to matlaang ti mairano din to nagbunga dan. Daddy,
Sumreka kunit di pagkadalan. Ada ka di pa'y kwartam? Ada pa'y mat daddy. Inikanak ni mami itay. Okay nga rod. Agadal ka na imbaguan. Saan ka ngagbulbulakbol? Wan daddy. Igaad mo di agadal. Taday talang ti may patawid mi ka ni mamim kan ka, anak ko. Wan daddy. Talagamat nga igagaad ko ti agadal. Mala. Mapan ka nga rudan tadi kakat maladaw. Wan daddy. Agan anat ka, anak ko. Sa tinutayan ni tatang nanang. Di pa'y matsimbang tanak ko. Napanan sa inwayway dagiti taraken na. Apay kaday. Umay ko kumalangi bagano kaya't nati sumurot kanya kitun bigat. Sa dino kumaaya ti papananyaw Samuel. Mapana ki Jedaya. Mapan kong bisitahan ti dagatayo. Dalusak matlangan tapno nalinis ti pagnaan na iti mapan ag-survey inton Lunes. No kasta. Hinton Lunes nga rudan ti panag-survey da. Wala nang. Isumat ti nyawag ni engineer itay. Ay kat nasaya at nga rudan o kasta. Tapno malpas betan amabingay day taadaga. Katawanan ti rumswa arire iti nagbabaetan dang agkakapsa. Wala. Awan mat siguro may bagada. Tapatas mat tibingay nanang. Sa bagay matkit di Mala, urayom labitan ni tatang mo anak ko. Sigurado apaawi doon dayjay. Nakarubat ka matlakay, papanam. Mapan kumanbit imula lagi ti rambutan kan lemon iji baba. Naimaglangat dan tumat apitan tayo inton nagbunga da. Mabayag samat nga agbunga dagit halakay. Ay nabit itan ti tawon bakit. Laita 5 ginggat 6 matawan wano 7. Sigurado nga agbungan ton dagito. Naimaglangat dan tumat kalkalay atin nagitiapo ko ta lukwa. Sa bagay matkit di nagbit nga agpaiso ti aldaw. Saan ang mapupuutan di ba naglabas ti tawan? Katuan, isa mayat matlang tag mula-mula. Tapno saan nga iso payagat gatangin tayo. Nangina ti prutas ita. Wan matkit di kat namigan ka ka din. Saan pa ya? Madamdaman ton. Sana balay ta mapiitak lang mat. Urayin da kaun, ta satay to agkikita na mamigat. Sige nga rod lakay. Bakit? Apay lakay. Sa paamtuman tagluto inton bigat. Nayunam tagbalunak. Apay, agmalmalum ka ijay ayan. Uwan tapno malpas ko adalusan ti pagnaan nang itag survey. Sumurot matlang ka din ni tatang. Saan? Nilor na ti kadwak, bakit? Sumarunong to kano ni tatang inton malpas na ti agapuno. Apay no agayab ka laangan iti tangdanam nga agdalos. Iti kas na mabibiit amalpas. Ay nasaanan, bakit? Isupay manan ti may tangdan. Kan may sa, basit lang matday jay. Sana bale, tadamat nilor na kadwak. Sapay na ibos ti masida di taref. No dalakit dito yu ditawan no dilata, mabalinaw. Ay nalakay, nakababain matkin ni Lornaan no pagsida umkit din iti tuyo. Nagrigat tupay ti agdalos, sakit nakaputpudot ti panawan. Awan rumba nga pagbainam, tanay ruwaman ti kapsat ko. Masapa aktulangan ang mapanagpalingke, taibalunan kayo iti pangaldawan nyo. O sige, sika nga ro ti makaam mo, bakal. Sa tino ti papanan nyo, daddy? Mapanak Jedaya, anak ko. Mapanak agdalos. Sumurot man. Urayam ni mamim, tagkuyog kayon to na sumurot. Tulungam nga agluto, kan mangawit iti balon, wan? Sige, daddy. Magnagas kay tuman iti soft drinks, kan ice iti store. Wan, daddy. Di ka pumampanaw iti balay, wan? Urayam nga urayan ni mamim. Wan, daddy. Sige. Mapanakon. Sige, daddy. Manong Samuel, umay kape aglinom, kanin. Kasta unay di pudot na. Well,
Palpasag lang na ito, yading ko. Mabihitan na ito. Oh, kasta una ya pudot na. Ay, wen nga rod. Nagsakit ti darang ti init. Anya to, Rosel. Agalas jisan amanong. Amangan no mabisin ka. At damot tinapay a binalon ko. Nan, irwar mo man nga rod manong. Mabisinak mat ngagpayson. Jak namin namigat itay. Mabitlang tala kitipag. Anto, yading ko. Agyaman ak manong. Paumaymot kat ni sigurong da mercy kan Jason. Umay na tay balunan. Isudan samot tan ti agturong ditoy. Ne, ungag pa iso. Magure ka. Kasla talumot at tao ti agturong ditoy. Kan naggapuday ti apagatan na paset ti daga at daldalusanta. No da mercy na kita. Itamyanan ko maapaset ti pagkapuanda. Ayuwanan niya. Jakmat ngamin mairupaan no asino dagita. Oray siyak nga ron. Medyo at ayuda pa yung amin. Tinasaya at orain talat na makadanon da dito ayan tahanin ko. Sa dinungay nga taban dati ayan ta dati, mami. Ay, wen nga rod sapay nagpudot. Un nga ron. Sa dino nga tangag paiso ti ayanda. Awan damot dito Amukon. Adadakkel apon ti mangga ijay abandakan. Amangan no ijay ti ayanda. Sa dino, mami. Agpaamyanan tapay anak ko. Umaykan. Un, mami. Dahil jayan ti mangga dakta kamatan niya, mami. Wen, sigurado nga adada ijay. Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Awan mo't sumongbat, mami. Amangan no dida ka mangag. Mana, umay kanta mapantay ijay. Sige, mami. Yuhu! Daddy! Auntie Lorna! Ada kamin! Yuhu! Samuel! Ha? Manong! Andiyan na dyan. Kasla ni Auntie Lorna. Wan, kasla iso dyan sang sangit, mami. Wen nga rod. Ni, apay nga tangay. Pagdakam ti magna Jason. Wan, mami. Manong! Auntie Lorna. Anya ti. Manang Mercy. Ni Manong Samuel. Daddy. Samuel! Samuel! Anya tinapasamak, Lorna. Apay adara-dara ti asawa ka nakadasa iti daga. Daddy. Daddy. Samuel! Manong Samuel! Manong ating ka! Di ka pa'y matmatay! Daddy. Samuel! Daddy. Samuel, asawa! Diyos ko, apay ati asawa pa'y. Apay. Mami. Jason, anak ko, awanan. Natayan ti amam. Mami. Kasano kami payitan, Samuel? Kasano kami payitan na pinanawan na kami masin? Agaling ka, Samuel! Agaling ka, pangasin! Daddy. Nagrikat matlakit din ti kastoy, Julio. Bakit? Nagrikat nga aglunan ti kastoy na pasama iti anak ta. Huwag nga raw. Bakit? Kastoy gayam kasakit ti mapukawan iti anak.
Imbesa ti anak na ti mangidulin ka dada. Saan man natatagin tinanaganak ti mangidulin kan kuana. Nagsakit tulyo. Huwag nga raw. Naging gaita. Diyak pala ang matukaw na panunutay. No asinaw nang sinagaramin itikas daw ikan ni Samuel. Dudwa na lang arudan ti anak na. Ngam kastoy pailang mo tinapasama. Pinatay na ni Samuel. Ni Matlor na. Aday-day di ospital. Sana makasaritay tinasayaan. Gapo iti truma. Mapaspasaran na. Mala, ika nagsangit pa kay. Ikararag na. Sapay kumata matiliwan na iti awanan bain. At ang arami iti kastoy ka ni Samuel. Iti kasta. May kanmat iti hustisya ti panlakata iti anak na. Kumusta ang inyan ti Lorna, mami? Kaansi ti Diyos. At damot basitan si mayaatan ti kasasaad na anak ko. Saan akas idi asaan ang makasarita iti nasayaan. Iso na lang ang taamangan numabayagan pa'y kano ti panag-recover na. Gapo iti trauma ang napasaran na. Awanan bain nag tinangaramid iti kasya kanakwada kan daddy, mami. Jason, anak. No saan da amatiliw? Siya ako na mismo timang sapol kanakwada. Sa pulik ida. Kat ibalas ko tinaramid da kadadadi kan Angelor na. Saan anak ko? Agparbang ka kuma, pang-aasim. Pinapayda ti amak ngawan man lang kalaban-laban na. Nadigos iti bukod na adara. Kat naidasay iti daga nga inlaban na. Aging kay ti mauli nga anges na. Nagsakit, mami. Nagsakit. Jason, anak. Isuanas ken lang ang palsek. Masino man tinangaramit iti kastoy. Bumalasag. Tap namarit namat ti pamilyada tirigat kan sakit ti mapukawan iti ama. Saan anak ko? Pang-asim na di mo ar-aramiden ti kasta. Italagtalaangan kadagiti pan nakabagiti lintag ti amin. Isudan ti makaammo amang risot iti kaso ti amam, anak ko. Danda ni talo atawan metten tinapalabas manipot daydi apasamak. Nga maging gaita saan pailaeng anatiliw dagiti nang patay iti amak. Sigun iti istorya ti ikit ko adda kano dimteng atallo a lalaki iti pagdaldalusanda apaset ti daga ni lolo nga isukuma ti pannakatawid da nga agkapsat. Isu na laeng tapapapanawan kano ida dagiti dimteng alalaki. Ngem saan ngayon manugot ti amak. Inlaban na ako kwa daytoy ti amana, isu a pinagtitinulungan da kano a binagsol, agingga anadigos iti bukod na adara. Pinatay da ti amak nga awan pulos gaway na. Awan kanumat na balinan ti ikit ko no saan ati nagsangsangit latan nga agkit-kit daw iti tulong. Pagyamanan mi latta ngamin saan damat nga inraman ti ikit ko. Isu na laeng tagrabi met ti trauma na gapu iti nasaksyan na apanang dangranda iti kapsat na. Pinadas mi met nga inlaban ti kaso ngem awan na balinan mi gapu takurang kami iti kwarta. Ket ti daga ang nakatayan ti amak may saitan nga abandonado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Jason. Ken ka pagayam, Jason.
Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ti amok ket mabalinyo manen alukatan ti kaso. Umasidag kayo kadagiti masaknan a mabalin a makatulong kada kayo. Iti kasta may kanmetten iti hustisya ti pannakatay ti amam. Di ka kumamapukawan iti namnama pagayam ko. Amok a magunod yun tumatlaang ti hustisya. Saan man nga ita ngem kitdi dumteng tumatlaang ti kanito nga agpullo dagiti nangaramid iti kasta iti amam. Alakastan pagayam Jason, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. May saak a taxi driver dito'y Baguio City. Baro ak pailaeng iti tawen ko at 38. Tinak istoryan ita ket may papan iti nagbalin apadas ko ken ayat. Jakmet paglastog ngem addamet langak, nasingpet ken nagagetak met. Ngem apay nga ta, nga agingga ita ket jakmet laengen makaasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Oy, Dennis, agreeing ka ditan na. Aldawan. Ay, alat oras na yan lang. Ay na, alas 10 na iti agsa pa anak ko. Ay, kulak no alas 8 pa lang. Masakit yung ulo ko. Kasano asaan nga agsakit ti ulom. Kat nabarbar te kamat anagawi di parbangon. Ay, huwag nga ron. Napasubok man nga minom. Kasangay nga ni pari Bobby iti kalman sa nagpainom. Una, ngam di mo kumamat sobraan ti uminom Amumat ngagmaneho ka pa'y nga agawin. Diyak pa'y kitin malagip no kasano ak nakaawin. Ay, unay kan. Ulaw ka talaga, Dennis. Dayta siguro ti may sa makagapo. No apay nga aging gaita kat di ka mulaengan makaasawa. Ninanang man. Sa bali man ang tinangiturungan na iti saritaan. Kat pudno madanak ko. Laklakayan kan. Ngam di ka matagnak-nakam. Mala bumangon ka kididitan taing kamanganan. Nay, ni mo't nan siti masabat ka. Ay, kasaritak man. Sa dino ti papanam nan say balasang kao. Ne, si kamat gayam day tata journey. Ay, sa dino nga ti papanam. Agpabagyo akman tata. Da kayo ngay, sa dino tinagapuan nyo. Ay, kwa, kagapgapok lang, ba't iti bagyaw? Kasta ka di? Anya ngay day tabinitbit yu tata. Ay, kat minarkit ko ba't karne ti babaw ikan bangaws. Ay, way, mabit man laeng balasang kao. Apay ka di tata. Ada man la masalunsod kao. Anya day ta. Di mo't agayan ayat kayo kuno Dennis akan nakak. Ay kwa, idi day jay tata. Ngam ita saanan. Nabayagan nga in-break ko ti kaanakan nyo. Ha? Eh, taapay mo't nga ikat gwapo mo't ni Dennis. Nagagat pa'y. Ay na, uray gwapo kan nagagat. No addamot madi nga ugali na. Awan matla ang serbina tata. Nay, anya nga dahil amadi nga ugali na ako nansay. Ay kwa, da kayon tulat tan timang damag ken kwa na tata. Narigat mat no siyak timang ibaga. Amangan no ibaga na pa'y adadadaulak kada kayo. Ha? Ay, kasta aya. Kunak lakit din no da kayo pa'y laang. Naranaak ngamin itay. Iso tinangitulod kanya kiti paradaan. Iso analagip kaw. Nabayagan ang nagsina kami kini Dennis akaanakan nyo, Tata Journey. Sa dino ti papanan nyo, ma'am? Ijay man Rimand Road manon. A1 Hotel. Sa dino ti kayat yung apagnaan tayo?
Vaya bukaw kan Trancoville wenno is Ilyolatat. Sigalatan manong. Basta di saan kumaunay at traffic, tapno saan nakamala daw. Okay nga ron. Fasten your seatbelt, madam. Dapat tayo kung titaksik. No saan kayo amala daw. Ah, ay ikwa. Di mo matunay paspasan ti agpataray amanong. Jakpay kaya't timatay. Di ka kadyagdanag. Ka-expert na ito yung driver. Amo kung ti pasikot-sikot ti bagyo. Kang runan ti amin, amo kung ti diskarte ti tunggal kalsada no sa dino ti pangilus-lusotak. Nakapres-pres kumat da ito yung driver. Sapay tumanalyaw iti sarong ti taksina. Nagadungay pagpagana. Kadyak mat damdamagan. Ay, agbabawi ak nagtaksi. Nagjipak lakuman. Ada ka di ibagbaga, madam? Ah, ay ikwa. Awan mat manong. Ala, tiket di pa nagmanehong ti asikaswam. Ta mga numa-aksidente tapay no kasta tumalangkyaw ka. Relax ka kadilang, madam. Kabisado kong tidalan ko nakmaran. Napintas da dya babae ah. Medyo suplada. Hanggang nasingpat mo ito. Igagarak to man ti umay agtambay dito. Bareng mailugan kung tumarin maminsan. Ay, mabisina ka. Mapanak man paikit ni mangan. Ituloy kong tumanan ti agbiyahe ton madamdama. Hello, ma'am. Ni Iris Joy Buenaventura ka dila itoy? Juan, siya nga ron. At sino ka? Kan sa dino sinangalaam iti number ko. Natinag mo ti IDM iti taksya naglugan mi tayo sapa, ma'am. Nakita ti number mo iti likod ti IDM. Iso nga nawagan ka. Ha? Awagan na klaeng no kasapulam ti IDM tayo sabat ko. Ay, kwa, kinapuno na. Itay ko pa'y abirbirukan. Ti amukit na batik iti banay. Angam di tagayam taksim kinakatinnaga. Amangan numabalin nga itulod mo dito hotel. Sabten ka iti ruwan. Ita ka din, ma'am? Wen kumaan, no at dapan nakabalin na manong. Kasapulak namin ita. O sige, itulod ko lang bit to'y pasahero kay di Dominican. Kalpasan na, maya ko nita. Sige manong, kat agyaman ak unay. Awanan yaman na ading. O sige, awagan kan tumanan ninton madamdama. Bye. Mayat sakit iti aldaw mo ita, Dennis. Kasla naragsak ka mo, tanak ko. Ha? Siyempre, ananang. Si kaman mo, tiyada may lugan na. Kay ma'am amo na abalasan. No saan ka maragsakan? Na, kunak man lakit din no naragsak ka. Gaputado tinapasadaam. Saan mo't gayam? Ay, ket parehas na ananang. Malaksit nga do tinapasadaak. At dapay bonus na abalasang. Jakamukan ka, Dennis. No di ka agbalbaliw, awan latamukon. Amangan no awan tumot laeng manen ti maitong palmuno kasta. Ninarang mo. Kat pudnumot saan aya? Alawanan. Siya kung tiakin basol na lang. Agam mabalin ka di. Di yun ulit-ulitan. Tanay nagsakit itilapayag. Makauma dangdanggan. Masaktan ka, tapod no di bagbagak, Dennis. Gusto ka din, nanang. Pangasiyo tadidak badtripon. Kakaisuna amay at tibut ko ita. Manuabulan mo tan tinapalabas, manipod nagamam mo ta, Iris. Amangan no, mabalin ko mo tan tiagaram kan ka. Ah? Ay, kat mabalin na tamad, Dennis. Kunang matabaro ka. Balasang akmat. So nga awan nga rodakas na. Ay na, agyamarak. Kunaklakit din no di mo kayat nga arman ka. Awan mo't siguro tirason tapno agad kada. Saan ka di? Ha? Ay katuan. Awan mo't nga mina talaga. Basta tinapadag ka niya kita. Kat imanugot kan nga arman ka. Okay lang ka di ngay tulod kan sukuran kay ti trabaho? Katuan awan parikot iti dait ka, Dennis. Basta dalakit di oras mo. Apikit din na saan. Kanayon nga da oras ko basta sika, Iris.
Yes! Yay! Yahoo! Na, apa yun, Dennis? Anya manan ti pakaragsa kami ti kastaunay. Nangabak ka kadimanan iti online sugal. Sobra pa yung nangabak iti sugal na nang. Ah, ne, anya ti kayat mo asawan? Sinong batan na kung ti balasa nga sabsabungag? Ha? Hmm? Ni, aping aglibdi kayo nga. Rumbang na lang kung mamaragsakan kayo. Ngamin, addanton manugang yo. Maragsakan at tulang siguro, inton agasawa kayon iti bagbagam ano, Biam Dennis. Ha? Ngam no kasta nga agpatpatingga ka lang iti nobya. Ayawan latam mo ko nanak ko. Aramid ti pakakitaan ko nakmanen, Dennis. Kamusta nga, Insan Matilda? Mayat latamat in San Journey. Si Kangay, naimbag man talalagip mo mati may pimasyar dito'y balay. Ay, wanit saan? Kailiw kayo nga ron, Mike. Ni kanakan Dennis ngay. Sa dinaw, tayo ayan na. Nagbiyahe, insan. Kastaya. Anyan tungay nga oras asumangpat, Insan? Rabiin to siguro na sumangpot dayjay, insan. Ay, kasta. Ay, kunak no kuna na nga may na Huwebes ti kuding na. Iso nga'y mayak ita. Miyerkules ti kuding na insan. Idi kalman sana nagbiyahe. Ay, kunak ano Huwebes. Miyerkules gayam. Un, ipadas mo ang awagan. Ibagam nga da ka dito'y balay tapno masapang agawid. Ay, uwan man. Awagak man ngagpaisaw ni kaanakan Dennis. Hello, Iris. Anya nga oras sa malpas ni Jutim? Inton alas 3 pa'y Sukunan ka. Sakan to itulod iji dagus mo. Saanan, Dennis? At dapi ngamin papanak. Rumor kami kano kadagiti katrabaho. Kastaya, Wan, sa dino ti papanan nyo? Kan kasino ti kakadwa marumwar? jak pa'y amon sa dino abanda ti papanan mi. Agtutulag kami pa'y laang ngamin. I-text kanto, apaman ang makadesisyon dagiti kakadwa. O sige, i-text na to karon. Wan, Sige, urayak nga ron ti text mo, Iris. Do kasta, at naman ng nobyam, kaanakan, ha? Siyempre, uncle. Apay kaboy, ay kat ikalay sa mo na. Iti kasta, makaasawa ka mo tayo, tanay. Natinagkan iti kalendaryaw. Ha? Unto ka di, uncle. Dahan-dahan lang mo't, Narigat no bigbiglaan. Ha? Sa bagay mo't kit diya. Agam na'y. Kita ta mga mapaluspo sa manay akas ka ni Nansay. Ha? Sana lang, Kel. Masigurado ka da ito yung timauring agbalin anubiyak. Ngamin, ison ti asawaag. Ay, kitmayan nga ron na. Angam kasi tinakunakaon. Aramay ti pakakitaan ka anakan. Uwan ka di, Uncle. Uray puutan nyo ti kunak. Mga sawa akon iti mabiig. Mala, inka nga rin gumatang iti arak. Ta isya tantaman na itang imbagam kaanakan. Reklado, Uncle. Na italagayam. Orayin taklabit, ha? Ta mapanak mangalay ti arak nga inumunta. Hello, Iris. Adda ako ni Tiruarte Hotel. anya? Ne, nagsapakan. Kat no alas 11 pa'y ang malpas ti duty. Orayan ka, naging kaamalpas ti Jutim. Anya? Ang alas 9 pa'y laang. Sayang mo ti mapasadaam no agtambay ka laang di taaging dainton alas 11. Papay, adda orayam amang sarong karken ka? Iso adi mo kayat ngagtambayak di Tiruar? Anya? Iso nga rin ti kayat ko. Papay ay alapdan nak. Okay. Sika ti makaamo, Dennis. O sige, idepo kung da ito, itaado pa iti aramida. Bye. Mabit lang. Iris. Iris. Ay. Inidip ng ti cellphone na. Ha?
kinasaya, agurayak latan ito'y, aging gama dismiss tinobyak. Dito'y akong nagpwesto, tapno makita kadagos no rumor iti hotel a pagtatrabahuan na. Oh, itay pa nga agri-ring ti cellphone mo, Irish. Angam ape ati mo sungbatan. Ni Dennis ti umaw-awang, friend. Oh, timat gayam nobyom. Sungbata mon Inton madamdaman ton. Sigurado nga min adamagin namanan no anya nga oras ti panagawid ko. Sa balilat tamat no adan nobyom anya. Kanayon nga daagdamag no sa dino ti ayan mo. Ken no anya oras ti panagawid mo. Ngam kasla sobramat tenter aramidan ni Dennis kanya. Ha? Awan nagdumaan dakin ni Rocky. Hay, diyak kaya tikas di nga ugali ti lalaki, friend. Panagriknak ngamin, kat kasla mabugbag kalak. Ay kat kasaritam ti nobyom a friend. Ibagam ken kuana dagiti banag adi mo kayat. Iti kasta agkin naawatan kayo. Imbaga akong dayta sakbay asinong bata. Imbagak pa'y amahiligak iti nightlife ken outing. Nagkari adi nakpakibyangan kadagiti kayat kong aramidan. Ang kaslagi namat matakdaran dagiti karina. Kat, anya ti planom ita, friend? Diyak mo, friend. Kasaritak pa'y siguro iti maminsan ni Dennis. Angam no talaga nga ipilit na ti kayat na. Sorry lang. Ngam nasaysaya at siguro no ag-break kami lang. Itay kapay nga awagan. Ang apay adi mo sungsungbatan ti awag ko, ha? Pagrikyaran ta ka di mananday taba ng Dennis. Kasano, kat di mo't nga minsungbatan ti awag ko. Anya launay ayat yar aramidam. Taapay adi naksungsungbatan. Siguro, at kagingin nantil mo iti hotel niya. Dennis, mangmangag mo ka di bagbagam, ha? Ang mumat nga adaak iti trabaho. Ngam damagam ket din no anya ter aramidan. Agpampanunod ka din, ha? Nita, agkalintagan ka pa lang. Hay, nabanugak, Dennis. Iso amabalin ka di, at ilatan pa nagmanihom ti into naram. Saan kat aday ta mga apakanyak ter aramidam? Di mo yaw awan ti saritaan. Isardeng mo tilugan ta bumabaak. Mamin ano mo't lang ngamin aya asong batam ti salsalusudakin ka. Isardeng mo tilugan ta bumabaak kunakman. Sana mabalin. Sung batam ti salsaludsudag tapno malpas. Asino ti kagingin nantil mo iti hotel, ha? Asino? Asino? Lagasang biyag ko, tintin mo akalak amang. Dapakarang sakam, oray no masaktana. Ay, so, awan pa nun, Dennis. Nanang. Day takad day kunkunakan ka. Apay nga minaya. Ano sino pa ite kay ayat itinapurno? Iso pa ite kanayan na ngay sina. Oo, kano pa yan nagbalin ka anapod no, Dennis? Napundo akmat nga gayat nanang. Nga maapay nga yatidak kabalan nga ayatan na iti babae. Nga inay ayat ko iti kastangunay. Gapo dayta itinalabos akin naman nangimon mo. Nanang. Awan pa nagtalek mo kadagiti agbalbalin anobyam. Iso akasta ti malaklakam mo. Diyak lang mat kaya ta maagaw ina di sabali, nanang. Iso akas diya tara ramidag. Saan nga rod ang mabalinti kasta anak ko? Ngamin, ti sobra nga imon, kat dumadaol itinapintas a relasyon. Sakbay ti amin, kayat kayo man pa'y akablaawan, iti naimbag ken naragsak nga aldaw. Nang runa kadagiti patak anaes sampay laeng adumngeg iti drama. No bilang tamapagasatan met ama drama toy surat ko, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan a Jonas. Tinak istoryan itaket may papan iti biag ni Lolak. Nakababain man apa drama ngem amok ngamin apakaadawan iti adal toy innak istoryaan.
Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naimbag nga oras mo, anak ko. Umayak man. Apay, anyat masapulyo nanang? Ha? Anyat masapulyo kunak. Ay, kwa. Awan medkit di anak ko. Umayak laeng ko mamakiturog dito'y balayaw. Ne, apay nga umay kayo payla ang makiturog dito'y kat adamot balayaw. Ha? Ay, kwa. Umayak met umiliw, anak ko. Ay na, nagadu ti pakariribukak nanang. Nagadu ti problemak. Iso ang mabalin ka di, saan kayon amainayon pay? Ne, saan ka met ariribukan, anak ko? Umayak laeng makiturog ko na. Agawid kayo kit din. Wano saan, mapan kayo ijayan damanong Jimmy. May mayat ijay, tanalawlawa ti balayda. Di kay manaktak kunak, tanay, adupay ti aramidag. Dito'y nga raw, di kayat ko met Silvia, anak ko. Ala ka din, pastrakan na ko. Anya kay matat, maminsan lang ka diti sa unanang, apay di kay makauawak. Ha? Didak disturbuan ta adu ti pakakumikumak. Alala, agawid kayon. Ay na, pasensya kayo nana. Ang mawanin pagyanan nyo diti balay me. Kas makita yung may. Nagadu kamin ditoy. At lang amin dagiti kakaanakan ni bakit diti balay. Ha? At lamod ngamin ti balay yo. Ngam no apay ako na yung umay kayo pa lang makiturog mo dito'y balay. Ay, kwa. Awan ngamin kadwak ijay balay, anak ko. Kun kayat kayo met ang umay iliwan. Sana balay. Tasanak met ngagbayag. Agawid akmet laeng inton bigat. Pasensya kayo na talaga nanang. Ngam awan lugar yo dito'y. Awan pagturugan nyo ta nakargaan aminin asilid. Ay katuray iti salaslatan at ipagturuga ka na ko. Anya? Ala ka din, Jimmy. Di kagdanag ta sa anak ba't apaasikaso ka na kayo. Umayak laeng makiturog. Promise. Mami! Atan ni Lola! Manan, anyat gagara na kano aya. Tsaka mo mami. Sikamot ti sapsapulan na. Umay mo kasarita Abay nga da kayo manan dito'y nanang. Umayak laeng mat umiliw, anak ko. Umiliw asasawan nyo mat. Kan no agkakaaruba tayo lang. Kan may sa, kagap-gapuyo lang dito'y balay, iti kalman. Ha? Ala, agawid kayo kit din. Di kay sumanursor, tanay. Narigat ti agsakit. Sapay awan maitat ko apag pa-ospitalyo. Awan mat siguro tidakas na no umayak makikaruba ka na kayo, anak ko. Awan mo't ngagpay sumami. Baybayan nyo lang ka ni Lola. Awan mo't matingar aramidan na. Wen, awan, nga manaktak kayo nga rod. Jak may pamaysa ti aramida. Ha? Disturbo kayo, isong agawid kayon. Ing kayo kiti maturog nanang. Apay ay kasta kayo kanya. Awan siyo itinayaw. Ha? Basta umayak, papanawan na. Anyat klase yung anak. Awan utang yun ay maganagam. Ha? Ay, kuha, nanang. Hala, umay kayo Lola. Sumrag tayo dito balay. Tayong tayo kape. Jonas! Sana na pa pumanawak lang ang tayo sumati kaya tina. Sige, mapana ka. Lola, mabit lang. Lola! Bay amon, Jonas. Siguradong agsublin tumat lang manenday dya inton makalagip. Apay akas na tilangam, Jonas. Paslada parikot mo. Ay, awan. Pampanunutat lang amin ni Lola, Shane. Apay ni Lolam. Mas asyanakin ko na. Ngam awan mo't ngarot mabalin ko. Apay ngamin aya. Apay ako nam amaasyat ka kini Lolam. Masakit ka din ni Lolam, Jonas?
Mukit at atong tumaran ng agas. Ngam jak amo, manyo ti sakit na. Basta mang kulaan ka damami kin Uncle Jimmy. Nga awan ka ng sirserbi ni Lola. Ngamin, masakitan da ito eh. Kastos laang ka no kung pabigat kung kunada pa eh. Hala, kastat ipagpagada mami kini uncle mo, iti mismo nga inada, Jonas? Wan siya. Una yun, apay ngaymot akastada kini Lolang. Jak man na mo, Shane. Nalabi ta di da kaya tagastusan ni Lola. Masayangan da siguro iti kwarta. Nang runa ka iti igatang da kadagiti agas na. Madimot ati kastangar aramidin da. Mismo nga inada, ngam kasakit din ti pamayanda. Ay, unarot. Jak mat mabari na tungaran ni Mami. Ta sigurado nga ang tanak manay. Ay, madanagan akmeten, Manong. Itian niya, Silvia. Kaninanang Apa ni Nana? madanagan ak nga rod. Dua alawas meten asaan na nagaw-awit. Apay, di ka madanagan aya? Nanyay kumati pagdanagak. Bakbakitan mo tayo. Amo na ti pimanaw. Di amo na nga rod mo, agawit. Manong, Ay na, agawit tumot lang dahi jay. anya nga tano birukan tayo laangan. Uno saan, mangtangdan talaangan iti mang birok ken kuana. Ay na, gastos lang dahi ta. Ha, Agawit tumot lang dahi jay kung ang langarudan. Ang mga no, dalang iti balay dagiti gagayim na jele. Uno saan, ang mga no, dalang ijay balay na Uncle Fermin. sapay la kumangarot takasta nga agpayso, Manong Jimmy. Sa dino nga ingatan nga agpaiso ti ayan ni Nanang Jimmy. Diya ka mo ah. Apaya siya ti damagam ngay. Na, itikas na pa nagsasaom. Kaslaawanan apulos ti bibiyang mo kini Nanang Jimmy. Agulimag ka, tatapang panunutag. Anya manan ti pampanunutan. At na panunot ko pagsayatan, bakit? Anya day ta pagsayatan lakay. Tangay saan mo tin asumangpot ni Nanang. Anya nga tano ilakok lang ti balay na. Anya? Wen, kasta daramidag bakit? Awan mo't lang nagnanay di jay, tati mo tin agawid ni Nanang. Iso nga ilako kon. Awan ti daduma amairanon di jay, no saan atatalang bakit? Ha? Ay katsi ka, Jimmy. Makaamu ka no anya ti aramidam. Iso na lang taamangan no umapal ti kapsat mo. Kasarita ko ni Silvia. Siyak ti inauna. Iso asyak nga rop ti masurok. Ne, saan mat amabalin abukudam ti paglakwam iti balay ken solar ni Nanang Manong Jimmy. Siyak ti inauna. Iso asyak nga rop ti mangeddang. No ibingayan ka no saan, Silvia. Anya? Nalawag mo't siguro timbaga. Ay, saan amabalin Manong? Ilaban ko mat ti karbangak. Di ka kumamat agbalin nga imot kan gamrot. Naskan laang nga itot mo mat ti bingay ko, Manong Jimmy. Adayo ang napimpintas tigbiag mo nga miti siya. Iso at di mo kumamot din pakibiyangan ti paglakwak iti balay kan sular ni Nanang. Kukwak laangan dayjay. Urean niya pa iti ibagbagam, Manong. Basta jak ipalubos nga awan bingay ko. Masapol nga aggudwata iti kwarta ang mapaglakwan iti balay kan sular ni Nanang. Anya? No dinak ibingayan, mapanak agdarom iti barangay. Silvia, Saan lang asika ti anak? Isu adi mo nga rod bukudan ti mapaglakwam. Ibingayan nak nga ibingayan tapno awan ti rire. ha? Lola Carmen? Ha? Jonas, apa? Lola! Apo. Ape akas to tilangayo, Lola. Nagkamurmurang kayo. Kan anya to kita pitpitutan nyo. Buti kan plastic, apo. Ay sus! Nabangsit na kita, Lola. Ibulang nyo na kita. San atila pitpitutan nyo? Puno na bang say, ngam isumot di mang bibiyag kanyak, apo. Ha? Iyawid ko na gito'y abuti kan plastic ta ugasa. Kalpasan na,
Mapan kung tumeten ilakaw. Iti kasta. At dan tumeten igatang ko iti kana. Oh my God, din. Tagawit to ni Jebalayo, Lola. Ay saan? Jakon kayat ti agnaut ijay apaw. Bayam nga ilako da mamim ken angkel mo ay Jimay. Isuntumot lang agmay sa ijay. Awan kadkadwak ijay. Iso abay amon ta ilako dan. Saan kayo ngagmay sa Lola? Katuan kayo ni Jebalayo. Agpaisaw apaw. Uwan, Lola. Promise. Iso nga gawit tayon. Apay ngamin aya nga ipilit mo ti makibingay, Silvia. Dakkel ti karbangak ta anak nakmat ni nanang. Isu nga itad mo nga rod ti bingay ko. Mala, unan. Nga makauray ka mat Diyak pala nalakla ko ti balay. Ngam dandan inaltaw na karengrengen. Di ka lang makauray mo. Tap na ammom. Agbirbiruak pala ang iti bayar. Umay ka, Lola. Umunag na dito unag. Sige apaw. Oh, Mami, Uncle Jimmy, at da kayo magkayam dito'y balay ni Lola. Ha? Ay, kwa. Day, ada kayo nga agpaiso dito'y balay anak ko. Inururay da ka, day. Ay, pasensya kayo na, no medyo nabayag ajak na gawin. Kwa, nanang. Sa nabalay, tasaan ako na pumanaw. Agnaud kanumot ni Jonas dito'y balay, tapno adda kadwa. Anya? Oo, naimbag manusan ta kayo akadwan ni Jonas, nanang. Amang awan pa'y makadomingo, kat panawan ta kayo madlang. Ha? Sana kakaskata kayo kin ni Mami, Uncle Jimmy. Jonas? Ha? Napatagkanyak ni Lola. Isadyak to pulos panawan. Kukuha na dahi ti abalay. Isungawan nga rin ti karbangan nyo amang ilakoy ti daytoy. Ha? Ala, pumanaw kayon. Kat di yun gamdan nga ilako ti balay kan sular. Tas si bibiyag pa ilangmat ni Lola Carmen. Lola, umay kayon, tamangan tayon. Nakaluto ako niti pangrabyan tayo. Jonas, apaw. Ha? Agsang sakit kayo manan, Lola? Kailiw ko na yung dagiti anak ko, apaw. Lola? Malagip ko idiuping dapay. Siya ti mga uawir ka na kwada. No aglampay da, kanta ang ina, sakto isala. No mabisinda, igawag ina. No nadungdung rin na, digusag ina. No ang taray na, kat may dugmam na, bangunang ina. No ang sangit na, ay wag ina. Gamita tadadakal na, dita nagpamilyadan. Awan matan sir-serbi ka na kwada. Laklak si dindak matan na po. Lola? Damaw kat pinadakal ko matida anasayaan. Jakamaw no anya tinagkurangan. Tapayakas kay damatan kanya. Jaklaim pagarop. Ngay dilikudan tinasaya tapanang padakal ko kadakwada. Kahit kasto igayam di sumanda. Ala, pustulan, Lola. Ikararag tayo, asapay ko ma. Tamakamiris mo lang damami kin Uncle Jimmy. Di kay mawanan ni tinamnama.
Amok anak ko laban lang ti panunot da, Lola. Nasaya at matasimangpet kan, Jimmy. Oh, api ka di bakit? Intaray damat kanugayam ni nanang iti ospital iti rabi. Good, anya kumaita? Ah? Ne, di mon samat na awatan ti imbagak, Jimmy. Anya san anaawatan mo't ngay bagbagam alma? Kasano kat kasla di kamat makarik na. Intaray da iti ospital ni nanang kunak. Agam kasla awan mo't dadanagam. Anya ngay kumati pagdanaga ket inpandang arudon iti ospital. Jimmy, Ay, sigurado agastos mo rin dayta. ay unay kan, Jimmy. Inam ti abday iti ospital. Ngam day takit din magastos ti pampanunutam. Ay, katanya pa ngay. Sigurado ada kami manen tagbayad iti panaka ospital na agraman igatang iti agas na. Ay, puro parikot mo ti isang sangpay dayta apakit. Makauma! Jonas, apo. Lola? Saan ka di nga umay damabim? Ha? Ay, kwa Lola? Awagan man ida, apo. Ibagam dadanapadag nga ibagak kadakwada. Sige Lola, mabidla nga rot. Tawagak ni Mami kan Uncle Jimmy. Pinayabanda kami kanumay. Apay, atay bilin nyo. Agpabigsa kayo kit di tapno makarwar kayo adagos. Tani, awan gastusan tayo dito ospital, nanang. Kumusta kayo, anak ko? Amuyo ka day, akan ayon kayo amatagtagainap. Malaglagip ko, idiuping kayo pa'y. Nuag sangit kayo, ikantaan kan isala kayo. Numabisin kayo, pakanan kayo. Nuag lampay kayo, ay ayun kayo. Nuag dadawatan niyo, itad ko. Kailiw kayo una yun, anak ko. Kailiw ko, dagiti arako, pero. Ha? Nanang, Arako, pandak man, anak ko. Kailiw kayo una yan. Ay na, adula amin dayta. Agpaimbag kayo kitit agawit sayon. Manong Jimmy, Ay, talaga kaya, madidakon kaya. Ha? ay, saan mat nga itikasta, nanang? Tangay didakmat kaya't nga arako paan. Pumanaw kayo dito Panawan dakon. Di kayak sangitan. Arakupan da kayo, nana. Anya pilangay, timul mula gatang tita Silvia. Agkunay kan Ha? Ay, uwan, Manong Jimmy. Ay nagyaman anak ko. Kamaudyanan na. Narignak manuhin di para ti arako piyo. Nasaya at may. Dahil may kayo matlaan dito ospital, Silvia. Ay, uwan, Uncle. Ni Jimmy ngay, sa dino ti ayan na. Napangin matang itiagas ni nanang, Uncle. Nakita ti panangarakop yung itaykin ni Manang Carmen. Uncle, Rumbagla ang tinaramid yaw. Sa itita kayo tubeng. Nasikaso kata kayo, tinayaw. Siya ti saksi iti kinatunguna nga ina kata kayo. Iso nga itata sa alin ama ka ba ay. Da kayo kumabutan ti mga awil kinkwana. Uncle. Sumagmamanulang na kanito ti ipayak na dito'y lubong. Iso apa nga asiyaw. Ta iparik na yung kumati pamatag kasapsapulin na. Manipod kata kayo nga anak na. Pasensya kayo, nanang.
sorry kadagiti saan anasaya at ngayon pakpakitak kada kayo iti kalabas. Sapay ko mata mapakawandak. Oras siya met, nana. Pasensya kayo, kadagiti matingin aramid ko kada kaya. Hawan rumpang nga ikitawan nyo iti pamakawan anak ko. Maawatan kayo mat. Kan maysa, agdamat basol ko. Ngamin, nagpaliinak adagulay. Ugali siguro di pumakay. Nanang, Dudwa kayo laang agkapsat. Iswati kay kumaagap-apawan. Uwan na. nanang. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Ipatpatag da kamat unay-unay, nana. Siya kung timang pakan ka ni nanang, manong. Siya kun, tama ba nag-agtrabaho inton madamdama? Sikanton inton aldaw. Sige nga rod, manong. At to iti ipakan mo kinkwana. Dahil to'y matitumaran na nga agas. Sige, tayo tulog ko niti silid na. Mami, nilula. Ha? Ha? Oh my God, tama panta iti silid ni nanang. Nanang! Nanang ko. Awanin ni Lola, Mami. Awanin. Nanang! Dapat di mapaspasama. Saan nyo ngilakla ko titakil abalay, Silvia, Jime? Uwan, angkal. Naitulangan abalay ti pakalaglagi pantayaw kinimanang Carmen. Linisan kun mulaan nyo kitay ti sabong, takasta ti kayat ti manang. Uwan, angkal. Kang runani ti amen, di kay agap-apa. Tututwa kayo lang arudin nga kapsat. Isuarong bang nalaang ngarog nga pinatag ka nagsinakit kayo. Uwan, angkal. Dibe, dingdinggam ka di tibagbaga. Uwan, anggal. Sige, tagawit akbitang. Kitibilin ko Saan nyo nga ilakla ko na ito abalay? Linisan nyo kitday, tapno na pintas abuyaan. Kas may nga apo, ti may sa abaket ket saan ama ko na apabigat. Ngamin, isuda ti makagapo no apay nga adda tayo ditoy abiyag. No syakla nga may saan adakkel abalay ken adu a kwarta ti kasapulan da. No diket ti panangipateg, panagayat ken panangilala. Kang runaan iti amin, respeto ti anak iti nagannak. This is a hanger. This is an ironing board. I put my clothes on an ironing board to iron them. This is an ironing board. I put my clothes on an ironing board to iron them. I use a paper clip to hold papers. I use a paper clip to hold papers. I use a wok to stir-fry vegetables. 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 This is a screwdriver. I use a screwdriver to tighten screws.
This is a screwdriver. I use a screwdriver to tighten screws. These are headphones. I use headphones to listen to music. These are headphones. I use headphones to listen to music. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is a thermos. This is a thermos. This is a thermos. This is a thermos. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a level. I use a level to make sure things are straight. Nay. This is a level. I use a level to make sure things are straight. Nay. This is a cap. This is a cap. This is a cap. This is a cap. This is a puzzle. I use a puzzle to play and learn. This is a puzzle. I use a puzzle to play and learn. This is a watering can. I use a watering can for my garden. This is a watering can. I use a watering can for my garden. These are boots. I wear boots when it rains or snows. These are boots. I wear boots when it rains or snows. This is a bucket. I use a bucket to carry water. This is a bucket. I use a bucket to carry water. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean hard stains. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean hard stains. This is a pacifier. A baby uses a pacifier to calm down. This is a pacifier. A baby uses a pacifier to calm down. This is a tape measure. I use a tape measure to check lengths. This is a tape measure. I use a tape measure to check lengths. This bag is perfect for gathering the leaves. Just give it a snap, like this, and we can start filling it right away. This bag is perfect for gathering the leaves. Just give it a snap, like this, and we can start filling it right away. This is a clothespin. I use a clothespin to hang wet clothes. This is a clothespin. I use a clothespin to hang wet clothes. These are eye drops. I use eye drops when my eyes are dry. These are eye drops. I use eye drops when my eyes are dry. This is a globe. This is a globe. This is a globe. This is a globe. This is a map.
I use a map to find my way. This is a map. I use a map to find my way. I use a spray bottle to spray water. I use a spray bottle to spray water. I use a backpack to carry my things. I use a backpack to carry my things. This is a watering can. I use a watering can to give water to the plants. This is a watering can. I use a watering can to give water to the plants. This is a television. I use a television to watch shows. This is a television. I use a television to watch shows. I use a paperclip to hold papers. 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 This is dental floss. This is dental floss. This is a puzzle. This is a puzzle. I use a curtain to block the light. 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 This is a microscope. This is a microscope. This is a microscope. This is a microscope. I use a wrench to tighten bolts. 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 This is a puzzle. This is a puzzle. Oh! This is a puzzle. This is a puzzle. Oh! This is a drill. This is a drill. This is a drill. This is a drill. This is a battery. I use a battery to power my electronics. This is a battery. I use a battery to power my electronics. This is a toolbox. Who knew? This is a toolbox. Who knew? This is a lawnmower. I use a lawnmower to cut the grass. This is a lawnmower. I use a lawnmower to cut the grass. I use a stroller to walk the babe. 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 This is a calculator. I use a calculator to do math. This is a calculator. I use a calculator to do math. This is a scale. Hi. This is a scale. Hi.
These are slippers. I use slippers to keep my feet warm. These are slippers. I use slippers to keep my feet warm. I use a dictionary to learn words. I use a dictionary to learn words. This is a clothespin. I use a clothespin to hang laundry. This is a clothespin. I use a clothespin to hang laundry. These are earbuds. I use earbuds to listen to music. These are earbuds. I use earbuds to listen to music. This is a backpack. This is a backpack. This is a backpack. This is a backpack. This is a bookshelf. This is a bookshelf. This is a bookshelf. This is a bookshelf. I use a ladle to scoop soup. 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 I use a calculator to add numbers. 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 These are pruning shears. These are pruning shears. These are pruning shears. These are pruning shears. This is a doll. This is a doll. This is a doll. This is a doll. This is a duster. I use a duster to clean shelves. This is a duster. I use a duster to clean shelves. This is a scarf. This is a scarf. I use a mop to clean the floor. I use a mop to clean the floor. This is an ironing board. I use an ironing board to iron clothes. This is an ironing board. I use an ironing board to iron clothes. This is a laundry basket. I use a laundry basket for dirty clothes. This is a laundry basket. I use a laundry basket for dirty clothes. This is a screwdriver. I use a screwdriver to turn screws. This is a screwdriver. I use a screwdriver to turn screws. These are pliers. I use pliers to grip small objects. These are pliers. I use pliers to grip small objects. This is a screw. I use a screw to hold things together. This is a screw. I use a screw to hold things together. This is a hose. I use a hose to spray water. This is a hose. I use a hose to spray water.
This is a kettle. I use a kettle to boil water for tea. This is a kettle. I use a kettle to boil water for tea. This is a spatula. I use a spatula to mix batter. This is a spatula. I use a spatula to mix batter. This is a thermos. It keeps my tea hot. This is a thermos. It keeps my tea hot. This is a mirror. This is a mirror. This is a mirror. This is a mirror. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a kettle. I use a kettle to boil water for tea. This is a spatula. I use a spatula to mix batter. This is a thermos. It keeps my tea hot. This is a mirror. This is a mirror. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a hanger. This is a hanger. This is an ironing board. I put my clothes on an ironing board to iron them. I use a paper clip to hold papers. I use a wok to stir-fry vegetables. I use a wok to stir-fry vegetables. This is a screwdriver. I use a screwdriver to tighten screws. These are headphones. I use headphones to listen to music. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is a thermos. This is a thermos. This is a colander. I use a colander to drain water. This is a level. I use a level to make sure things are straight. Nay. This is a cap. This is a cap. This is a puzzle. I use a puzzle to play and learn. This is a watering can. I use a watering can for my garden. These are boots. I wear boots when it rains or snows. This is a bucket. I use a bucket to carry water. This is a scrub brush. I use a scrub brush to clean hard stains. This is a pacifier. A baby uses a pacifier to calm down. This is a tape measure. I use a tape measure to check lengths. This bag is perfect for gathering the leaves. Just give it a snap, like this, and we can start filling it right away. This is a clothespin. I use a clothespin to hang wet clothes. These are eye drops. I use eye drops when my eyes are dry. This is a globe.
This is a globe. This is a map. I use a map to find my way. I use a spray bottle to spray water. I use a backpack to carry my things. This is a watering can. I use a watering can to give water to the plants. This is a television. I use a television to watch shows. I use a paperclip to hold papers. I use a paperclip to hold papers.